Okay, Minglaba. Well, welcome everybody. I'd like to start by quickly introducing myself and then hand over. But my name is Peter Saunders. I've met many of you and it's great to see some familiar faces. For those who don't know me, I'm the Quality Improvement Lead for the RCGP, that's Royal College of General Practitioners in the UK. Royal College is a membership organisation of approximately 50,000 GPs in the UK. It's now the entrance exam for the profession. So I've been working with the RCGP in Burma, in Myanmar, since 2013, visiting many times. I still don't speak enough Burmese to get by, which is very embarrassing, and I would like to apologize. This is not the only reason I need help from Dr. Sunny, so I'd like to hand over to Sunny. Thank you, Peter. Yes, I'm quite surprised. Your Burmese should be improving, but maybe my English should be improving as well. But Alo, it's good to see a lot of GPs. Here Alo Minglava, Dini Nani Zama Ching Baby or Latte that Alo Jesu Timare. Alo le Bimani will tomorrow. Tene was second time be Lunari Chitabio, Latte that Jesu Timare. So now Sunny in Tuama, UM1 graduate to Royal College of GP, Nimabi Town in Gama. So that's Peter Piodo Lowe, RCGP in Nero, Mapima, Lomia, the town is set down with Nikiama. Sonori, main aim of GP development. So at GP educational development. GP inequality improvement a lot there. GP practice to coach into town. Now we are the Sejong in LA, the Chayaro, the master's program in family medicine, people who swing we give our diploma program or we are come on local body. No, we Chaymaro, Along okay, Kelmiare change so in our GP below blow, Koya Lunari, Boblo, service campaign and less to go top on period where webinar look at it. Quality improvement, let's training beta. Secular quality improvements were Bali. UK Maro GP quality improvement low and then says a sail of Shivari. The area to know Sabio, UK GP subject, Lume, 1,000 လောက်တော့ဘာမှမရှိခဲ့ပါဘူး audit တို့ပါလို့ဆိုမရှိခဲ့ပါဘူးအခုနောက်ပိုင်းကျတော့ဒါအားလုံးရှိလာပြီးတော့ GP ရဲ့ဝင်ငွေလာကရဲ့သုံးပုံတစ်ပုံက quality improvement ပေါ်မှာပတ်သက်ပြီးဆိုတာဝင်ငွေပေးတာပါစလိုက်ပါမယ် Peter, please go on. So, thank you, Sonny. Today, what we're planning to do is to give a flavour, give an idea of what quality improvement training from the Royal College of GPs will involve. It's impossible to do any teaching at the moment of quality improvement in this session because it's a vast subject. So what we have to do is just give you a flavour of it. I'll start by doing a bit of an introduction, what quality is, what quality improvement means. But most of it, the best part will be when you hear from people who have done the courses, Myanmar GPs who are able to tell you what the experience has been like. It's good to put questions as you think of them in the chat, and there will be time for answering questions at the end. So
what I would suggest is I crack on with the introduction. So the idea of the quality improvement training, quality improvement courses is to help strengthen the Myanmar GP service. The idea is that we equip Myanmar GPs with the skills to be able to look at and improve their quality of care. In other words, we're not going to be telling you how to do it. We're going to be giving you the skills of how to look at your own quality of care with the aim of improving. Next slide, please. So what is quality in general practice? It's been said that quality involves doing the right thing at the right time in the right way. You could also add to the right patient, but in other words, doing the right thing, it involves being sure you know which drug to prescribe. It means ensuring that you know what tests to order, ensuring that you're doing a good job with the consultation. And at the right time means, obviously, there's no good forgetting what you're supposed to be doing and thinking about it 2 hours later after the patient's gone away. So in a nutshell, it's the best performance with the available resources. Now, I'm often accused of not talking very clearly, and obviously I'm talking in English. So would it be helpful if I asked Sonny to put some of that into Burmese? Thank you, Peter. I'll do. Sarah, qualities of our layers, no? Oh, lower the chamber, Luna, lower the scale period, no? Oh, you chamber, Mancana, carry guideline, or hypertension or treat low, so hypertension guideline in your treat low, me. Mancana, Luna, lower the scale pay me, being below follow up below me, Luna Dragata. Tama Joshi, no, I do let Joshi, Xiao will let Jinatore, Pilo Leti, no, Tame I Jarimale, go Matira, Pola Mave, Mira, Napaima, Sepio Bame. Also, GPT only near Alo Thibus Ramulu, I wrote Matira Pola, Bellalomle, go Pianchi, Pian Pame, Pian Lela, made a near and training, no, I wrote. You know, the quality improvement of person, Goma, equipment in Yama, Pinay, Mahoba, Mama, some Gomene, equipment, new equipment lemelo, go GP never go a skill or update low, go knowledge and skill never, go look at the jar time, salute all the way. You know, pure available resources. The might be my loan and GPT loan and you came a GPT loan and area, 2 no. Or as resources, Yamatu, loan and investigation, Yamatu, the Mavima loan and Haro, or look way up for no Lunato account of Pure. Lurashi and Pure. Thank you. Thank you. So, why is quality improvement important? You might say that's self-evident. It's obvious. Improving your quality of care is important. Whatever you're doing, whatever your job, whatever your speciality. However, if you do need evidence that it's important, there is evidence that shows that QI, quality improvement, improves health outcomes for your patients. It improves patient satisfaction, and it also improves doctor satisfaction, which in lots of ways is just as important, because if the doctor loses heart, the patient suffers. Thank you. Next one. So what does it mean for general practice? It means developing skills to help us improve our own clinic. It means measuring what our actual
performance in the first place, because most of us, most of the time, are doing the best we can. Yeah, we're really putting effort into our work because we know that it's important work. And so we would imagine that our performance is going to be pretty good. If you actually take time to look at how well you are performing, in other words, for example, how many of your hypertensives have their blood pressure measured every month, every 6 months, every year, you might be surprised that quite a number slip through the net. I know I was when I first started measuring these things. Doesn't mean that you're a bad doctor, at least I hope not, because it didn't. I hope it didn't mean I was a bad doctor, but it means that there is always room for improvement. We develop skills so that we can change things for the better. That's the idea. Enables us to take a pride in our practice, pride in our work, which helps to improve our own morale, staff's morale, and our patients. And we can demonstrate quality to patients, colleagues, and managers. Do you want to put some of that in Burmese, Sonny? Yes. Thank you, Peter. I know quality improvement are Peter skills issue. Go to get someone down in a good lunario cunia. One row, to turn in the Mercura, lieutenant, I met the Keranja or go below. Oh, blood perform look how it's so good. They are on the thief, no? What dinner or do not blood pressure, do not go chill like there, die like there, or piano like there. The Keranja or Pushma, Luna blood pressure and hypertension, Luna, Penel, she made our Luna Naze, she made. I Luna Naze, average blood pressure, blow she made. But my cologena blow she made 140/90 out of young years. So, Penelka, the Luna Naze, Penelka. Blood pressure 140/90 ကိုရောက်နေလဲဆိုတော့ကိုမသိဘူးပေါ့နော်။ဒါမျိုးကြတော့ကိုက skill နဲ့ဒီလို audit skill တွေပါရှိလို့ရှိရင်တော့ပြန်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။အဲကြည့်ပြီးတော့မှကိုလိုအပ်တဲ့ဟာကို change လုပ်လို့ရတယ်။ပြီးတော့နောက်တစ်ခုပြောချင်တာတော့ demonstrates quality to patient ပေါ့နော်။လူနာတွေကလည်းကိုကဒါမျိုးတွေကိုပြနိုင်ပါလေ။ GP အနေနဲ့ကဒီ GP ကကောင်းတဲ့ GP လူနာတွေကတော့သိပါတယ်။တယောက်စကားနဲ့တယောက်ပြောသွားကြတာ။ဒီ GP ကကောင်းတယ်ဟို GP ကကောင်းတယ်But who are Pialuare? You must solution of UK so quality and outcome frameworks last year. GP alone computer ratio item data cheap your oh yeah hypertension patient you could treat low there, Benioka blood pressure velocity, diabetic patient Benioka below control and all demonstrates quality, go lunar in them, go colleagues it, Ale in Gama EGI. You know, UK Mayoka Zalunga and 1,000 of us saying on us with the GPU so Tim GPU Kongela to the Techa Loyala. You know, Nalivar, but my Malay Alidia Shini as well. Oh, Kuma Lisa Canyeloshi, born in here, quality or improve local, quality or the piano. GPU Loya County, GPs are Techa Local as well. Thank you, Peter. Thank you. I think it's important for us to just emphasize what quality improvement is not. It's not about someone else coming and checking up on you. It's not about monitoring by someone else, by the authorities or whoever, or senior colleagues, about monitoring what you're doing. And it's not about an outsider coming along and assessing your clinic. It's not judgmental. In other words, it's something that GPs do for themselves in order to improve the care that they're giving. Thank you. So, things that you can look at in your own clinic comes under 3 headings: structure, process, and outcomes. That's just
names the words, but basically under structure, you could say it's important to have appropriate equipment in your clinic. Obviously, you'd need stethoscope and a blood pressure machine, but some would say it's useful to have a pulse oximeter, useful to even to have an ECG, but that would be your own decision. Important to have suitable premises. There's got to be a private area where patients can discuss private things with their GP, for example. Processes, I'm talking about things like good infection control procedures, and that's going to be touched on in a bit. Appropriate medical records, again. These are things which mean that the process of general practice can happen. And then you can look at the outcomes. How well are you doing? Are the patients getting better? Are the antibiotics working, or are the antihypertensives working? Thanks, Sonny. အဲ့တော့ဒီပြောတာတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပမာလို့ထပ်ရှင်းလိုက်ပါမယ်เนาะဆရာတို့နားလည်လဲနားလည်ပါပါဟို structure ဆိုတာတော့ the next slide please structure ဆိုတာတော့ဟိုအဆောက်အဦလဲပါတာပေါ့เนาะ structure ဆိုကိုယ့်ရဲ့စေကံရဲ့အဆောက်အဦရှိတဲ့ဟိုပစ္စည်းတွေအားလုံးကို structure လို့ခေါ်တာပေါ့เนาะအဲ့တော့စေကံကတန်ရှင်းရမယ် တရရှိရမယ်ဟုတ်တယ်မလားလူနာတွေလာလို့ရှိရင်စေကမတန်ရှင်းဘူးအမိုက်တွေရှိနေတယ်ပြီးတော့ privacy ရှိရမယ်ပေါ့နော်လူနာကို concern တတ်နေရလူနာနဲ့စကားပြောနေရင်အပြင်ကစောင့်နေလူတွေရှိကြကြားနိုင်လားမကြားနိုင်ဘူးပေါ့နော်ပြီးတော့ appropriate equipment ပေါ့နော်ကိုယ်ကနေကိုတော့ equipment တော့ဗမာပြည်မှာဆိုလဲဗမာပြည် GP မှာအများသောအဖြစ်ပါရှိမလဲဟုတ်တယ်မလားဒါလည်းကိုယ်ကရှိနေတာပေါ့နော်ဟိုထပ်ပို့ခြင်းတော့ ECG မရှိတော့ပါဘူးတတ်တဲ့ပေါ့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တော့များသောဖြစ်ရတော့ stethoscope ရှိမယ် blood pressure equipment ရှိမယ် pulse oximeter ခုနောက်ပိုင်းမှာတော်တော်ရှိတာတော့ရှိမယ်နော် thermometer ရှိမယ်တချို့လည်း weighing machine တွေထားရတယ်ဒါတွေရှိတယ် process ကကြတော့ process ဆိုတာတော့ကိုလှုပ်ဆောင်ချက်တွေပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုလှုပ်နေတဲ့ဟာပေါ့ process ကဘာတွေလှုပ်နေလဲဆိုတော့ကိုလှုပ်တဲ့အခါမှာကိုကအများအားလူနာကိုကြည့်ပြီးရင်ကို medical record ရေးရဆိုတာ process ပေါ့နော်ကိုစေကမှလည်း good infection control ရှိတယ်ကိုလူနာတယောက်ကိုကြည့်လိုက်ပြီးရင်ကိုလက်ဆေးတယ်နော်အဲ့တော့အဲ့မျိုးပေါ့ပြီးရင်ကိုရဲ့ဒီ syringe တို့ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်သေချာ dispose လုပ်ဖြစ်တို့မှအန်ဒီမဖြစ်အောင်သုံးတဲ့ syringe ကို needle လို့လုပ်တယ်ပြီးတော့ evidence based treatment ပေါ့ guideline based treatment နော်ဆေးသုံးတာတော့ဟုတ်တယ်မလားလူနာဆိုလို့ရှိရင် hypertension ကိုပြောမယ်ဆို hypertension မှာ first line ဘာ treat လုပ်လဲ second line နေရာပြဆေးသုံးလဲဒီရဲ့ control ဖြစ်တဲ့ third line မှာပါသုံးတယ်။ဒါတွေက guideline တွေရှိတယ်ကျွန်တော်ဗမာပြည်မှာလည်း GP guideline တွေထုတ်တာလေဆိုတော့ဒါလေးကိုသိပြီးတော့ကိုလုပ်လို့ရှိရင်တော့လူနာအတွက်လည်းအကျိုးရှိတယ်ကိုလည်းကျင်တယ်။အဲ့တော့ guideline တွေကိုလည်းသေချာလုံးမှလည်း outcome ကောင်းတယ် outcome ဆိုတာလုပ်ရပေါ့နော်ကိုလုပ်တဲ့ရဲ့လုပ်ရပေါ့အဲ့တော့ကိုလုပ်ရကောင်းလားကိုလူနာတွေနေကောင်းနေလားကိုဘယ်နေရာ hypertension ကို treat လုပ်နေတဲ့အတွက်ကိုလူနာတွေမှာဘယ်နေရာ stroke ရသွားလဲမရဘူးလေနော်အဲ့အမျိုးလေးကိုကြည့်လို့ရတယ်ကို diabetes ဆိုလဲ controller ဘယ်လောက်ကောင်းလဲကိုရှိမှာ diabetes အယောက်30ရှိရင်ဒီအယောက်30ရဲ့ diabetes controller ဘယ်လောက်ရှိလဲဘယ်လိုကောင်းလဲ HbA1c ကဘယ်လို level မှာရှိလဲ average ဖြတ်မြကြည့်လိုက်ရင်ပြီးတော့သူတို့နားမှာ complication ရနေတာဘယ်မျိုးရှိလဲဆိုတော့ဒါလေးလည်းကြည့်မှလည်းကိုကငါ diabetes ဆိုတော့ငါပို့ပြီးတော့ကြမလုပ်တင်တယ်ပို့ပြီးတော့ဆေးကိုပေးတာ metformin ကနေနောက်ဘာတက်မလဲဘယ်လိုတက်မလဲဟုတ်မှာ first line second line third line အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ knowledge ကိုလည်း improve လုပ်မှလူနာလည်းပိုကျိုးရှိတယ် thank you Thank you. So the QI courses, quality improvement courses. This is a list of some of the topics that are included in the introduction course. Many of you will have already done the introduction course, I noticed looking around the faces. And you probably remember a lot of
what we're talking about. These are some headings that we will be hearing from our colleagues who have taken the courses. And can I just go to the next slide quickly? This is, as the title suggests, they were asked what 3 words best describe the course, the introductory course. And they've come up with words such as interesting, effective, practical, interactive. That's one thing. We don't just sit there and lecture. We do get people discussing things, getting groups, and getting people contributing. So it's not a passive, it's an interactive course. There's lots to learn. Some of it is challenging, but often described as not too intensive. And we're friendly, so hey. Good. So now what I'd like to do is start handing over to some of the GPs who have been doing the courses, who have had the courses. So first topic that we're going to hear about was medical records. Quick definition, systematic documentation of a patient's medical history and care across time. Could be paper-based or electronic medical records. Good. Now, if I hand over to one of the GPs who's going to talk. Excellent. Thank you, Peter. Seattle Samaro Minglava, General Dr. Tito, General the QN Tapian of Bimbo, General Sigama, medical record, General low level, no, and at the video we will share. But the Mazon QM Tapian, General, the Ledger Sound Matabono, Ledger Sound Matter, Luna, yesterday, Luna history, you there, Patrima Peter Matter. ကောင်းတာကြတော့သူကတော့လေဂျာဆောက်တော့တဲ့ပြီးတော့ဗောနော်စိတ်ကမှလည်းထားရဲဆိုတော့ပျောက်ဖို့ကတော့စိတ်မပူပါဘူးမကောင်းတာကြတော့ဒီအချိန်ကြာလာနေများဒီလူနာလည်းများလာတယ်စောက်ကတော်ပြီးတော့ပြောင်းလာတယ်အရင်လွန်ခဲ့တဲ့6လလောက်ကပြထားတဲ့လူနာပြန်လာရင်တော့ပြန်ရှာတယ်တော်တော်ခက်တယ်အဲကြတော့chronic disease တွေကို manage လုပ်ရတာတော်တော်အဆင်မပြေဘူးတခါလေကြတော့လည်း Luna, the allergy history, medical history, again, South Jada, one of Piansham, Luna, Pure me, Luna, Pure me, Pure me, as I know, allergy history, mispet one. I'm a general QN training type, you know, when the medical record, epidology, one of fine valley in a logia, Luna line, date of valley in a ye, and Name ye, one, date of Venice, can see that one. Or past medical history, allergy history, you know, or progress major, sub format, or don't like it, or Kona, you know, second of a Tata or Piafu, Piafu machine, or chronic disease management, laterally, I don't win it, allergy history, or she as well, let you know, allergy history, or Nangilet and a tea, Macona check out the fine valley lower person and echo, and over the Luna line, the date of ban at Piansha, they don't have Piansha, chain in a Pian thing that chain like Pian Beauty Chapian, see your thing out, not the cool or the data analyze load up, General Sigama, Figa Baniola, the Lavima Baniola, Jolly Luna Baniola, Luna Baniola, early PNC wall, some of you. Now, General Sigani Pion, Niali Shulero, Sigani, and in a general, the medical record, Tabo Dagonia, Michigo, Lugma, and Michigo, General, or patient record, Luna, ye be like a Harry Pion like one, Aralia, say not be there. Lunario, ye be like a Lare, ye be like a Lunanet Barrette, or Lunaria Bedwater is only you, Dwalia, Key Dwala is only you, Dwabio, the Chaniam of Piaulu, and Chaniam of Pialuya, Macona Jaro, or Hisauka, visit time, Lunaria Mapaja,
မပါကြတော့ပြန်အစကနေပြန်မေးရတာပေါ့နော်မေးရတယ်နောက်ပြီးတော့သူကလည်းဒီ data analyze လုပ်ရတာနည်းနည်းခက်တယ်နောက်လွန်ခဲ့တဲ့6လလောက်ကကျွန်တော်ဇဝကကျွန်တော်လေ electronic medical record လေးပေးသုံးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ကောင်လေးသုံးရတော့အဆင်ပြေတယ်လူနာတွေကိုရှားတာလွယ်တယ်နာမည်နဲ့ရှာလိုက်ရင်ရတယ် date of birth နဲ့ရှာလိုက်ရင်ရတယ်နောက်ပြီးတော့ allergy history တို့ဘာလို့ဆိုရင်လည်းသူက marking လေးပေးတာ allergy ရှိတယ်ဆိုတော့အပေါ်မှာအနီရောင်လေးပြပေးတယ်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့အားနည်းချက်ကတော့ internet connection လိုတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒီလူနာကrecord တောင်းတယ်ပေါ့ထုတ်ချင်တယ်ဆိုလဲသူက PDF file လေးပြောင်းပြီးတော့print ထုတ်ရင်ထုတ်မထုတ်ရင်ဖုန်းထဲကနေ transfer လုပ်ပေးလိုက်လို့ရတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုမကောင်းတာကြတော့လူနာအသက်ဆိုရင်တော့နည်းလေးဖြစ်ရတာအချိန်နည်းနည်းကြာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပါပဲခင်ဗျကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you, Cho Thang. So quality circles, we try and encourage everyone who's doing a quality improvement course to join what's called a quality circle. This is sometimes called a peer learning group. Small group of maybe 6, maybe 12 GPs who can meet regularly and discuss whatever they want, but discuss clinical cases. It could be something to do with their own practice. It could be all sorts of things like continuing medical education or quality improvement even. So main purpose is to continue developing, continuing professional development, continuing medical education, continue to improve. And the group itself, well, I'll leave that to the next speaker. It can be done remotely. Often it's better to be in a group physically. Evidence-based, they have been shown to improve clinical outcomes. In Switzerland, in Europe, something like 80%, 8 out of 10 GPs learn most of their continuing medical education in a quality circle. Thanks. Over to you. Hello, Sharon Tamaro Alo Minglawa, Tenoro, Jeshi Juan Trainee, Tenny, Dr. Henguku Pibare, Teno, the Juan Trainee Ma, Dila Gayare, Juan, only knowledge to Yavi Matibare. Quality cycle to Rabba level, no, Panarua, Sapida Pioadro, quality cycle to Ratanoro, the GP Chayakan is Sangaya allowed to Dong level, no, to group the Siang, GP Siang, such group the Gugan, Ibiroma, Pohman, Miran, Pilo, to one first swing with Jare, to the Gawan to cook it, no, so General Harima, Jimfeno Leare, Swinu Leare, or Tuma. Lula les trainee Nibiroma teacher in Tawabi now the quality cycle looking at the clinical outcome the teacher about total common suragole evidence diga who Piara Chipare. The group practice load up Bajushi level. Generally the shape with the Nigeria case that general human GV Yazuga. Solo where look at that, who's in Bonza, thousand years that the solo where Pagajare, no Erogenoma, teachers look in the Jare, Yimfimbo Mishibu, the clinical knowledge is now we won't be go up, but the Kali to the truth area, Judge and get the loop and no, but the locality is low light door, changing idea, it's party the general Sweeney Lu Ya, Sweeney Ya, experience. Shallow Jare, resource to shallow Jare, Alum shallow in the general the Lila, the Fivinet, Piola, or no Givilora Piola, Matida, Pilare, Tilly, Pilare, Diao Sapolo Luyare, Alumulo in it, the Fivinet, Sia Jala, no? Alane quality cycle, blue loyale, quality cycle, hard skilled, same Bile, Suragaro,
ဒီ training မှာတော့တေချာ skill တွေတော်တော်များများကိုတည်တည်ချာချာလေးသင်ပေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒီထဲမှာဆိုရင်တချို့ဒီ quality cycle တစ်ခုမှာအဓိက facilitator ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီစကားဝိုင်းတစ်ခုမှာအဓိကဥဆောင်ဆွေးနွေးတဲ့လူပေါ့ကျွန်တော်မြန်မာလူဆိုရင်ဒီ facilitator တယောက်အနေနဲ့ဘာတွေလုပ်သင့်လဲဘာတွေလုပ်ရမလဲဆိုတာကို training မှာတော့တေချာသေးစိတ်ဆွေးနွေးပါပေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကလူတယောက်ချင်းစီမှာအားနည်းချက်အားသာချက်တွေရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ group လေးစုလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ IT အားသာတဲ့လူတွေ IT အကြောင်းတွေပို့ပြီးတော့ဆွေးနွေးပေးတယ် audit စိတ်ဝင်စားတဲ့လူတွေ audit ကြောင်း knowledge တွေ share ပေးတယ် clinical knowledge တွေ share ပေးတယ်တယောက်နဲ့တယောက်support လုပ်လို့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီ training လေးမှာဆိုရင်ဒီလို skill လေးတွေကိုတည်တည်ချာချာသင်ပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ training ကနေပြီးတော့မှပဲဒီ skill လေးတွေကိုကျွန်တော်တို့လေ့လာခဲ့ပါဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ quality cycle လောက်လိုက်တော့ကျွန်တော်တို့ဘာတွေရသွားလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ခုနကပြောသလိုပဲaudit လေးတွေလောက်တက်လာတယ်တယောက်နဲ့တယောက် audit လေးတွေကို share ကြတယ်နောက် idea လေးတွေ share ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ quality cycle group လေးဆိုရင်နယ်ပေါင်းစုံကပါတယ်ကျွန်တော်တို့နှစ်ပတ်တစ်ခါပုံမှန်တွေ့ဖြစ်တယ်မိထီလာလည်းပါတယ်မန္တလေးလည်းပါတယ်မုဒုံလည်းပါတယ်ရန်ကုန်လည်းပါတယ်အဲ့လိုမျိုးZoom နဲ့လည်းလုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့လေဒီ social support တွေလည်းရတယ်တနေ့နဲ့တနေ့မတူတဲ့ idea လေးတွေလည်းကျွန်တော်တို့ share လုပ်ခွင့်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့ဒီလိုမျိုးအကျိုးရှိတဲ့tools လေးတွေကိုဒီ quality ဒီ UI training ကနေပြီးတော့မှတည်တည်ချာချာလေးစနစ်တကျသင်ကြားဝပေးတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီ training လေးကိုခါခွင့်ကြုံခဲ့ရင်ဆရာမတို့အားလုံးကိုလည်းတက်ရောက်စေချင်ပါတယ်ဆရာThank you. Excellent. And the last word on the screen, last screen that I could read was audit. So next we'll talk about audit. What is audit? Definition could be regarded as the systematic, critical analysis of the quality of care to establish how well it meets predetermined criteria. Now, that is quite a mouthful in English, but basically it means looking more closely at what we think we're doing to see whether it matches with reality. I'll just quickly ask Sonny to see if he can put some of that into Burmese. No. Yeah, you are mute. Better still, why don't we hand over to Theory Win and you can do your section on audit. Okay. The challenge about your life, auditor or wallet, the young lady, the outyoung as well. Detail audit, no? Below audit, so because audits are job, audit winner, audit.ဒီလို healthcare စနစ်မှာ audit ဝင်တာတိတ်မရှိဘူးများသောဖြင့်ကတော့ company တွေမှာရှိတယ်ဆိုတော့ဌာနတွေမှာရှိတယ်အဲ့ဒါလေ audit ကသူများလာပြီးတော့ check လုပ်တဲ့ဟာဒီဟာကိုယ့်ဘက်ကိုကြည့်ရတာเนาะအဓိကတော့ကိုယ့်ဘက်ကိုကိုလုပ်ချင်လို့လုပ်တဲ့ဟာကိုဘာလုပ်မလဲကိုလူနာတွေကိုဘယ်လို treat လုပ်နေလဲကိုလူနာတွေဘယ်နည်းအောင်ထားပါတော့ဘယ်ယောဂါပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะကိုသိချင်လို့ရှိရင် hypertension ဘယ်လိုနေလဲဘယ်လို treat လုပ်လဲဘယ်နည်းယောက်ကကောင်းကို control ရနေလဲComplication is below control. Knowledge is the issue. Now audit look for Okay, Sabioa.အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျမကတော့ဒေါက်တာသီရိဝင်းမှာဇီးကုန်းမှာ GP ထိုင်နေတာပေါ့နော်ကျမဒီနေ့ experience ကျဲလုပ်ချင်တာကတော့ audit ပေါ့audit ကကျမတို့ဒီ QI training မတက်ခင်ကကျမတို့ audit ဆိုတာကြားဖူးတယ်ပေါ့ဆရာဆုံးနေပြောသလိုပဲဘယ်နေရုံးနေမှာ audit ဝင်နေပေါ့စီးရင်စစ်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ကိုက QI training စတက်တဲ့ချိန်မှာဒီ audit ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ကိုမြင်လိုက်တဲ့ချိန်မှာတွေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ငါ့ကိုပဲဘယ်သူတွေကလာပြီးတော့
audit ဝင်မှာလဲဒါမှမဟုတ်ကိုပဲစဉ်းစစ်နေရမှာလားပေါ့နော်အဲ့တော့နည်းနည်းတော့လန့်သွားတယ်ပေါ့ဒီ audit ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ကိုမြင်လိုက်တာအဲ့တော့ QI training လဲဒီ audit session ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်နားလည်လိုက်တယ်ဩငါထင်တာမဟုတ်ဘူးပေါ့ audit ဆိုတာတော့အမှန်တကယ်တော့ကိုကဒီ patient တွေကို care ပေးတဲ့အချိန်မှာဘယ်လောက်ထိ coverage ရောက်လဲဘယ်လောက်ထိထိရောက်ပေးနိုင်လဲဆိုတော့ကိုပြန် assess လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်မဒီ audit session ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာဟိုဟာတစ်ခုလုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် December next please ဒီဇင်ဘာ2021ကနေကျွန်တော်2022ကြားထဲမှာပေါ့နော် hypertension diabetes ကိုရှိတဲ့ patient တွေမှာ ECG ဘယ်နှယောက်လောက်ဖြစ်လဲဆိုပြီးတော့ assess လုပ်ကြည့်လိုက်တယ် assess လုပ်ကြည့်လိုက်တော့ကိုကစပြီးသတ်မှတ်ထားတဲ့ဟာကတော့အယောက်တည်းဟို100% တော့လုံနိုင်တယ်ပေါ့နော်ကိုကခံရထားချက်တော့အလောက်ရှိတယ်အဲ့တော့ကိုက100တော့မဖြစ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့60-90လောက်တော့ကိုကလုံမိမှာပဲဆိုပြီးခါကျကိုကစဉ်းစားလိုက်တယ်တကယ်တမ်း result လုပ်လိုက်တယ် audit လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ result ထွက်လာတဲ့အချိန်မှာ30%ပဲရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ဈေးဝယ်တာနဲ့တူရပေါ့နော်ပတ်စံရတဲ့ပတ်စံထည့်တယ်ဈေးတော့ဝယ်တယ်ဝယ်ပြီးခါကြလို့ရှင်ဝယ်တယ်ကွာဘယ်လောက်ကုန်လိုက်မှမသိဘူးအိမ်ပြန်ရောက်လို့ဈေးရင်လောက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျတော့ကိန်းကနန်းအကြီးထွက်လာတယ်ပေါ့ကိုကထင်တာကနည်းနည်းပဲကုန်ထားမယ်တကယ်တော့အများကြီးကုန်တယ်ပေါ့ဘာလို့ဆိုလိုတာလဲဆိုတော့ကိန်းကနန်းပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကခါတိုင်းခဲပေးနေတဲ့အချိန်မှာတော့ကိုကတော့ပေးနေရလို့ထင်တာပဲကိုကကိန်းကနန်းမှမမြင်တာကိုဘယ်လောက်ထိရောက်လုပ်ခဲ့လဲဆိုတာကိုမသိဘူးလေနော်အဲ့တော့ audit လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဘာတွေအကျိုးကျေးဇူးတွေရလာလဲပေါ့နော်အဲ့ advantages တွေကဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ကိုတတိထားမိလာတယ်ဂရုစိုက်မိလာတယ်အော်ငါ patient တွေကိုခဲကောင်းကောင်းမပေးနိုင်သေးဘူးပေါ့နော်အဲ့ chronic disease တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဥမာ hypertension ဆိုလို့ရှိရင်ကို control ပေးနိုင်လားမပေးနိုင်လားကိုပြန်ပြီး assess လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့မပေးနိုင်ဆိုကိုဘာလို့မလုပ်နိုင်တာလဲပေါ့နော် problem ကို recognize လုပ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ recognize လုပ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပိုပြီးကောင်းတဲ့ investigation တွေ treatment တွေလုပ်ပေးနိုင်တယ်မလိုအပ်တဲ့ investigation တွေ treatment တွေမပေးမိတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ cost effective ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်နောက်ဟာကျအဲ့လိုမျိုး patient တွေကောင်းကောင်း care ပေးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ patient တွေကလည်း satisfaction ရတယ်ကိုကလည်းကိုဘာဖြစ်လဲဆို confidence တက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့် satisfaction ရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့ audit လုပ်တဲ့အချိန်မှာဒီ QI training မှာဘာတွေ challenge တွေရှိလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ challenge ကတော့စရင်းစရာလို့ပြောလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ medical record ကတော့လိုတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုခါကျတော့ကိုကစပြီးလုပ်တဲ့အချိန်မှာခေါင်းစဉ်တွေရွေးရတယ်ကိုကဘယ်ဟာ audit လုပ်မှာလဲဘယ်လောက်ထိရထားချက်ထားမှာလဲအဲ့ဒါတွေကအကုန်လုံး experience တွေ knowledge တွေလိုတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေရှိမှလည်းကိုက share လုပ်နိုင်တာပေါ့နောက်တစ်ခါကျဒီ audit ကမလုပ်ရင်ရော GP ဒီမှာမလုပ်ရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ဘာမှတော့တိတ်မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ကိုစိတ်ဝင်စားလို့ဒီ audit ကိုလုပ်တာပေါ့အဲ့တော့ motivation လိုတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ motivation ကလည်းတခါတလေကြလို့ရှိရင်ကို motivate မလုပ်တဲ့အချိန်ကြလို့ရှိရင် less incentive ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်တချို့ဆရာတွေကလေဒီလိုခံစားချက်ရှိလားမသိဘူးเนาะကိုက treatment ပေးလိုက်တယ်ပေါ့treatment ပေးလိုက်တယ်ကိုကဒီ care တွေကိုထိရောက်ပေးနိုင်လားဘယ်လောက်ထိပေးနိုင်လဲကိုမသိကိုပြန် assess လုပ်ချင်တယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲပေါ့ဟိုပါပေါ့ဒီစင်းနေပဲရှာရမှာလားပေါ့ patient ကိုပဲပြန်ပြီး feedback တောင်းမလားအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ကျမအရင်တော့အဲ့လိုမျိုးဒီ QI training မတက်ခင်တော့စဉ်းစားရပါကိုပြန်ဘယ်လို assess လုပ်မလဲပေါ့နော်ဘာနဲ့လောက်ရမှမသိဘူးเนาะ QI training တက်ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာaudit နဲ့လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ clinic ကို quality care improvement လုပ်ချင်တယ်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ assess တွေ improvement ရှိမရှိပေါ့နော်assess လုပ်ချင်တဲ့ဆရာတွေဆိုရင်တော့ပေါ့နော် audit ကဟိုပါပေါ့နော်ကောင်းတဲ့ tools လေးပါလို့ပြောပြချင်တာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ် Wow. Thank you, Thierry. I have to say, I was so impressed with the quality of the audits that the last group and the group before did with, even though they've never done it before. And like everyone, we often saw standards of 100% expected. And over time, I've learned that I'll never achieve 100%. So I always put my target at 80% or something a bit more likely for me to achieve. However, that was excellent. Thanks very much. Infection prevention measures, infection control, whatever you want to call it, has been shown to be the most effective way to prevent healthcare-associated infections and improve quality of care. COVID obviously has concentrated everyone's minds, but I'm going to hand over to Zanitun to fill us more detail.
ဟုတ်ကဲ့အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒေါက်တာသာနီထွန်းပါကျွန်တော်ကတော့ဒီ QI training နဲ့ပတ်သက်လို့ပထမအဦးဆုံးသူတို့ UK ကပထမအဦးဆုံးလာတဲ့ first batch လို့ပြောလို့ရတာပေါ့ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့ကိုအရင်ဦးဆုံးသူတို့က training လာပြီးတော့တာပေါ့နော်အဲ့ဒီအချိန်ကျတော့ဟို first batch ကျွန်တော်အခုပြောရမယ့်ဟာကျတော့ infection control ကျွန်တော်ဘာလုပ်လိုက်လဲပေါ့နော်ဘာဟိုကျွန်တော်တို့ကအများကြီးလုပ်ကြမလို့ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးလုပ်နိုင်ရင်လည်းလုပ်နိုင်တဲ့လောက်လေးလုပ်တယ်ဆိုရင်ကိုမစိုးပေါ့နော်နောက် infection control ဆိုတာလေအရေးကြီးသလားဆိုတော့ဟိုအရေးတော့ကြီးရယ်ဒါပေမဲ့တော်တော်များများမလုပ်ဖြစ်ကြဘူးပေါ့နော်လူတိုင်းလူနာတယောက်ကြည့်ပြီးတိုင်းတစ်ခါလက်ဆေးဖို့လို့နော်ဒါအပူတွေပြောနေလားဘာဖြစ်လို့ပြောနေတယ်လဲဒါအရေးကြီးသလားဒါမျိုးလေးနောက်ပြီးတော့ဒီလက်ဆေးတော့ဘယ်လိုကအတိမတ်ပြုမှာဒါအတိမတ်မပြုခံမှုလေးနည်းနည်းရှိနိုင်တာပေါ့ infection control ကြတော့ဟို professional တွေကပဲ impress ဖြစ်ရမယ့်ဟာပေါ့နော်ဟိုလူဘိန်းတွေကကြတော့တိတ်ပြီးတော့ဟိုနားမလဲနိုင်တဲ့ဟာလေးဖြစ်နေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ first batch မှာတော့အဲ့တိုင်းပဲပေါ့နော်အဲ့လိုထင်ကြပြီးတော့ပြောကြတာပေါ့နော်နောက်ကြတော့ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့ထဲက2ယောက်ပေါ့နော်2ယောက်ကိုတို့ UK မှာခေါ်ပြီးတော့ဒီ infection control တွေရောအကုန်လုံးပေါ့အခု training ပေးခဲ့တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးတို့တွားပြီးတော့လေးလာရတယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့တော်တော်လေးကိုဟိုပါပေါ့ကျွန်တော်တို့အတွက် impress ဖြစ်ရတယ်တော်တော်လေးကိုဟိုအဲ့2ယောက်တွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြန် sharing လုပ်တာပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးကိုဟိုဟာအတိမတ်ဟိုဟာ inspire ဖြစ်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကကောင်းတဲ့အချက်နဲ့စိုးတဲ့အချက်နဲ့ပြောမှာပေါ့နော်ကောင်းတဲ့စိုးတဲ့အချက်ကိုရင်ပေါ့နော်စိုးတဲ့အချက်ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုပဲဘူးမှလည်းဟိုအတိမတ်ပြုမလားပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးစိတ်လေးနည်းနည်းရှိကြရပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဈေးရလည်းကြီးရယ်ဈေးကြီးရယ်ပေါ့နောက်ပြီးအချိန်လည်းပေးရတယ်နော်လူနာတယောက်ကိုတစ်ခါလက်ဆေးဖို့ဆိုအချိန်တွေအများကြီးပေးရမှာပဲနော်အဲ့လိုမျိုးလေးရှိရဲ့အခါကျတော့လှုပ်တဲ့လူလည်းလှုပ်ဖြစ်မှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လှုပ်ဖို့ရလည်းနည်းနည်းလေးလက်တွန်းတဲ့လူအချိန်ပေးချင်တဲ့လူလည်းရှားမှာပေါ့နော်အဲ့ခါတော့ကောင်းတဲ့အချက်တွေပေါ့နော်ပထမဦးဆုံး slide မှာတို့ပြောထားသလိုပေါ့နော်ဟိုဒါကသူများတယောက်ကိုလှုပ်ပြနေတာမဟုတ်ဘူးဒါကိုယ့်ရဲ့ satisfaction နော်လူနာဟိုဒေါက်တာရဲ့ satisfaction ကိုစိတ်ကျေနပ်တယ်ဥပမာလူနာတယောက်ကိုခွဲလိုက်တယ်အဲ့ခွဲတဲ့ဟာ infection ဝင်သွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လည်းအဆင်မပြေတော့ဘူးဟိုလူနာတိချင်မှတိမယ်ကိုယ့်ကိုလိန်လို့ရတယ်သူများကိုလည်းလိန်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ကိုလိန်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဒါကတော့လုံးဝ instrument တွေကြောင့်ဒါတွေကဖြစ်သွားတာပေါ့နော်infection ဝင်သွားတာအဲ့ဒါကြောင့်ဝင်တယ်ဆိုပြီးဒါရှင်းတယ်လေဒါကိုယ့်ကို satisfaction မရနိုင်ဘူးပေါ့နော်ဟိုလူနာမတိခဲ့တော့ကိုယ့်ကို satisfaction မရနိုင်ဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ patient outcome ပေါ့နော်ကောင်းတဲ့ချက် patient outcome အများကြီးကောင်းလာမှာပဲခုနပြော infection မဝင်တော့အရန်ကောင်းတာပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ mindset ပေါ့ mindset လေးလည်းကျွန်တော်တို့ပြောင်းသွားတာပေါ့နော်အဲ့ training ပြီးတဲ့အခါဘယ်လို mindset ပြောင်းသွားလဲဆိုတော့စိတ်ကဆိုတာ source infection လားဒါမှမဟုတ် infection ကိုကုသတဲ့နေရာလားအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် infection source infection ဆိုရင်စိတ်ကပိတ်ထားမှာပေါ့အဲ့လိုဖြစ်နေတာကိုဝေးမှာလည်းတော်တော်များများပိတ်ကြရလေအဲ့လိုမျိုး mindset မှာကြတော့နည်းနည်းလေးဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဒါ source infection လို့စိတ်ထဲမှာယူဆတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့စိတ်ကတော်တော်များများလည်းပိတ်မိသွားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့ကတော့ infection control ကောင်းလုပ်တယ်ဟိုကိုဗစ်စဖြစ်ကြတဲ့နောက်ဆုံးအထိကျွန်တော်3ယောက်အဖွဲ့ပေါ့နော်ဟိုမူခိုင်ရယ်ဆရာကျော်တော်တဲ့ဟိုသုံးတဲ့အထိအစဖြစ်ကြတဲ့ second wave လောက်ကြတဲ့စပြီးကုလိုက်တာဒီနောက်ဆုံး wave အထိကိုကျွန်တော်တို့တောက်လျှောက်ကုခဲ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ infection control တော့လုပ်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တော်များများတော့ infection မကုခဲ့ဘူးလို့ပြောရင်းနဲ့အဲ့ကောင်းတဲ့အချက်တွေကိုပြောရင်းနဲ့ကျွန်တော်ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်Thank you very much. Excellent. So, consultation skills. That's a very important heading, and it's actually a very large topic. In the introductory course, we do 2 sessions just to introduce the concept, but it is possible to design a full consultation skills course of 6, 8, 10 sessions. So what are consultation skills? They're a set of communication skills that make the consultation work better. Many of us will think, I do hundreds of consultations every week, every month. What can you teach me about consultations? I do them all the time. But
special communication skills can enhance the understanding of a patient's illness and promote a shared approach to managing the problem. So, can I hand over? Thank you. ဆရာအောင်ကိုပဲရှင်းပြပါ ဟုတ်ကဲ့ဆရာမြင်ရလား ကြားပါတယ်ဆရာ ဆရာရလားမြင်ရပြီလားကျွန်တော်မှမမြင်ရတော့โอเค ကြားပါ ရပြီနော်ဆရာ ဟုတ်ကဲ့ပါ ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်ကဟိုဒေါက်တာအောင်ကိုဝင်းပါမော်လမြိုင်မှာGB Itis လုပ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ကဒီ Q&A မှာပါတဲ့ဒီ consultation skill အကြောင်းလေးကိုကျွန်တော်ကြားခဲ့ရတဲ့ဟာလေးကိုဆရာတို့ဆရာမတို့မျှဝေပေးခြင်းလို့ပါကျွန်တော်တို့ဒီ GB တော်များမှာအမြဲပြောကြတဲ့စကားလေးရှိကြတယ်တော်ကီကောင်းရင် GB ကောင်းတယ်တဲ့ဟုတ်ပါတယ်ဆရာသူကဟိုကျွန်တော်တို့ဒီစကားပြောဒီ communication skill ကောင်းလို့ရှိရင်လူနာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြားမှာ communication skill ကောင်းလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ကနေအောင်မြင်ကြတာများတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အရင်တော့လေးလာတင်ယူခဲ့ရတဲ့ဒီ consultation skill ပုံစံတွေကဟိုကျွန်တော်တို့ခေါ်ရင် traditional medical consultation ပုံစံပေါ့တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင် hospital model လိုမျိုးဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့လူနာနဲ့ patient ကြားမှာကျွန်တော်တို့ကတွေ့တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ဒီကျွန်တော်တို့ကလူနာရဲ့ history ကိုမေးတယ်physical examination လုပ်တယ်လိုအပ် investigation လုပ်ပြီးတော့ diagnosis ချပြီးကျွန်တော်တို့ treatment ပေးလိုက်တယ်ဒီနေထားကဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုရင် doctor just give the find the diagnosis and give the treatment အဲ့ကြောင့်သူတို့ကနည်းနည်းလေးကျွန်တော်တို့ကြားထဲမှာလူနာတွေကိုဂျားမှာအားနည်းချက်နည်းနည်းလေးရှိတယ်လူနာတွေပေါ်ကျွန်တော်တို့ထည့်သွင်းစဉ်းစားတဲ့အချက်လေးအားနည်းတာကိုသတိထားမိတယ်ပေါ့ဒီအခုကျွန်တော်တို့ QI training မှာဒီလေ့ကျင့်သင်ကြားလိုက်ရတဲ့ဒီ consultation skill မှာကြတော့သူကဒီကျွန်တော်တို့ clinical မှာရှိတဲ့ expertise တွေရဲ့မျှော်မှန်းချက်ပေါ့ diagnosis ဘယ်လိုရမယ်ဒီဘယ်လိုယူရမယ်history take ဘယ်လိုယူရမယ်အပြင်ကိုကျွန်တော်တို့လူနာတွေရဲ့ expertise ကိုပါသူကထည့်သွင်းစဉ်းစားဖို့လေ့ကျင့်သင်ကြားပေးလိုက်တယ်အဓိကတော့ဒီလူနာတွေရဲ့ကျွန်တော်တို့စီကံနဲ့လာတဲ့ခါကျရင်လူနာတွေရဲ့expectation idea ပေါ့သူတို့ဒီဘာတွေဒီယောဂနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီနေသားတစ်ခုပေါ့ဘယ်လိုသိမြင်တာနဲ့concern တဲ့ဆွေးနွေးပူပန်မှုတွေဒီယောဂပေါ့ဆွေးနွေးပူပန်မှုတွေသူတို့ရဲ့ဆွေးနွေးပူပန်မှုတွေဘာတွေရှိမှလဲနောက် expectation ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီစီကံလာတဲ့ပေါ့ဘာဆရာအောင်နဲ့တွေ့တဲ့အချိန်ဘာတွေမျှော်မှန်းလာရဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးချင်းကပ်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးယောဂဘယ်လိုမျိုးလေးလာရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုအသေးချာလေးကိုစနစ်တကျသူတို့လေ့ကျင့်သင်ကြားပေးတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရှိလိုက်ရတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီ step by step သွားလိုက်လို့ရှိရင်အဆုံးသတ်မှာကျွန်တော်ကဘာကိုရနိုင်လဲဆိုတော့ good consultation ဆိုတော့ကောင်းမွန်တဲ့ဟိုဒီဆွေးနွေးမှုတစ်ခုကိုရလိုက်တယ်အဲ့ဒီအစင်ရောက်တဲ့ခါကျရင်လူနာတွေကအရန်ကိုကျင်တတ်တယ်ဆရာကျင်တဲ့ပုံမှာဒီဆွေးနွေးပေးတဲ့ဆရာကိုလည်းသူတို့ကဟိုအထင်ကြီးလေးစားပြီးတော့ဆရာဝန်ကြီးညွှန်ကြားပြောဆိုတဲ့အတိုင်းကိုလိုင်းနာလေးရှိတယ်အဲ့ဒါလည်းပို့ပြီးတော့ဟိုဆရာဝန်နဲ့ဆွေးနွေးရတဲ့ပုံမှာဟိုကောင်းတဲ့ဆိုတဲ့အာရီတာလေးရတဲ့ပုံမှာအမြဲတမ်းဆွေးနွေးခြင်းတဲ့အစိတ်လေးဖြစ်တော့ဟိုမကြာခဏဆရာဝန်နဲ့ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ပြကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါတွေကလည်းဆရာဝန်တွေနဲ့လည်းကျင်တဲ့ဆရာပါပဲကျွန်တော်တို့ဒီဆရာဝန်တွေရဲ့ထုံးစံကဒီလူနာတွေဒီကိုယ်စကားနားထောင်ပြီးတော့ဒီကိုပြောတဲ့တိုင်လဲနာလို့ရှိရင်ယောဂတူတာပြောက်ကင်သွားလို့ရှိရင်အရန်ကိုကျင်တဲ့ပီတိဖြစ်တယ်အဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီမျိုးဒီလို good consultation တခုရဖို့ဆရာရဲ့လွယ်လားလို့မေးလို့ရှိရင်မထက်ဘူးဆရာ तू ကဒီ consultation skill ဆိုတာ skill ဖြစ်တဲ့ပုံမှာ तू ကလေ့ကျင့်သင်ကြားလို့ရတယ်အဲ့ဒီပုံဟာကိုလည်းဒီ Q&A training မှာဒီသင်ကြားပေးတဲ့ဆရာတွေကကျွန်တော်တို့ထင်သာမြင်သာရှိအောင်သူတို့က group presentation တွေလုပ်ပြီးတော့စနစ်တကျလေးကျွန်တော်တို့လေ့ကျင့်သင်ကြားပေးတာကိုကျွန်တော်ရလိုက်တော့ဟိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ငကိုဒီသိထားတဲ့ဒီ clinical skill တွေဒီဟိုလေးဟာတွေဈာအပြင်ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီလူနာရဲ့တယောက်ရဲ့ယောဂကိုဘယ်လိုချင်းကပ်ရမယ်ဆိုတာဟာလေးပါသိရှိပြီးတော့သူတို့နဲ့ကျွန်တော်ကြားမှာပုံဝင်နှွေးထွေးတဲ့ဆက်ဆံရေးတစ်ခုကိုရလာပြီးထားမိတယ်အဲ့ဒါတော့ဒီနောက်ပိုင်းကျွန်တော် clinical practice မှာလုပ်ရတဲ့နေရာမှာပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေလာတယ်ပို့ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယုံကြည်မှုတွေပို့လာတာပေါ့အဲ့ကြောင့်ဆရာတို့လည်းကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီသင်တန်းပြီးခဲ့တဲ့ဒီ training ကိုပြီးခဲ့တဲ့ဆရာတယောက်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီခံစားရတဲ့ပုံစံလေးကျွန်တော်တို့ရရှိတဲ့ဟာလေးတွေကိုဆရာမတို့ကျွန်တော်မျှဝေပေးတာပါဒီ consultation skill အနေနဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you. Excellent. So, personal development plans, PDPs. This is a way of ensuring that we are able to continue learning. It's important to continue learning. This was brought home to me very recently that I was told by one of my teachers at medical university that
everything we learnt at the University of Medicine 40 years ago, half of that was wrong. It's not just become out of date, it was wrong when we were taught it. So it's important for us to continue learning and to learn the right stuff as we go along. So this section is about how we do that. But I'd like to hand over to Dr. Kinso to talk us through it. Thank you. Tomorrow, that is what meeting lava. Tomorrow, the Maroli, the town session like they are Itarus, Sanito Nepono, go Pueblo. The joint training team, Latino, in-person training period for Araro, the card, the Nambi, Toya Jame, Rangaji of the Pibare, Ara Pramazon team, Bonara, introductory course. And now by Marona, the Sela Maro, online area, general. Quality champion, your tapi, any then I'm a general the Nampi Kama with the CRD, Tel Chinzia, or no go ye, a personal development plan, the body go out here, same as our lego body land the food, lego and do a set you like your map and became ya, and I leading. That's like leading the Yara, I threw in this like it. As a Kava leading Yarava, it's like this. Tale I time of it through Tel Chinzi and General Villas on the Apio video. Winning your Tazia go Barapono. Erotano, Surujanaga, the Pdps or Ballet or Alubele, Bajangi, Padales, or Chipidia Chinsia, the sons of the two Mada, who yet the professional the Colonia, to the Lama, but I don't know Aluma, and the Ujinsi or Chusa Tumudi, Lila Pinjim, Salo, Yama Kebari, but tomorrow they are Janga Bono, as I don't did it, go did it, so I'm sheep, no. But which is in my Luacha lady, she did, what by my Benia Malua, Lunidi, the Halidu, Lutimele, Ramibo, not people, Pilibo. Halidi, Delani, but Nora, Java Pala is real, now Vancouver will set Lila Busro. Ramako will reflect on Goga Benia Rima, Luni, the Lepo, says Lopio, Waro, Beniama, Luni, but Anajali, she did, Dalidu, Lila, the Lime, Daliu, Piro, Sigamaku, let me learn the practice my blue, don't charm lay, and that landing ma. Education as I get rally my education is a lifelong process, but not now shall be ready on Tiniama, who didn't let Saidi great Tini Jaruma and nearly John Palabi said your Tiniama. I say, Matanora, go ye, Lanin is a palu label, Matanor, Lonida on MMTV project, my Lonida, Manamuna PM solution, chess is reading a reading or teaching, but not chess is reading Uma, Takana Jonia, and Damani Jula Piare, Arao Dibila, Bala, Pakani, and Amizui. As I know what being Patabi, or Masaja Matachala, Patapi, no? And I would know that we are Luni being out of our set between Yame, and meet the landing is a way body near Lila, they was here meeting, semi name at Teme, now training for MMDB, the chess is really training in Teme. Now go good I let Lila me, now we don't go changing the group discussion, soon me. Google let me Lila or Nara Sejama at the Chella Pepana, the la or the winner, no? What would be said, Sama Piodubo. Another webinar let them la, and go out, go do a chatting. Nabi online Shamla, that he meant no Yava. I don't know if I evaluate and lower or Hang Lila BV solution or not by no up and chill out of Panay, when the just chill out Panay, as we go just chill out Panay. Doesn't know she a and landing this guy. Piece of Dware about around you. Tamu, Sagia, thou shalt see me, did a good about the child, Legua, digitally, Legua said, Lila, easy reading Lomala, and I let God be you family. Damia Sagua Lila, Naiva, you know, I'm a people, Sagia, the Kubiku, said Dama. And I did not do Amaro, South Lotuga, and not body low the lay, and I was Yagu, Lila, identifying low. Look at the DRU on who watch the piece on blue, Paru Lila, thinking late, Lila, maybe Piroma, the objective teacher time, Damada, in the area of Nai, the Yanima or Taro, Yiji, and other Pulu, as well as leading who be inside below objective time, special objective time, Tadu Ja on blue Lomele, Nakuna around the thing, Piroma,
ဒါပြည့်မီသလားဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ရပြီလားဆိုတာပြန်ပြီး evaluate လုပ်ရမယ်ပေါ့နော် demonstrate လည်းလုပ်ပြရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောသလိုပေါ့ဘယ်နှချက်ထအောင်ကဖတ်တတ်ပါပြီနောက်ဖတ်တာလည်းမှန်လာပြီဆိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နောက်ဒီဟာကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာလည်းအချိန်ကန့်သက်ချက်ရှိရမယ်အစအဆုံးလောက်တောက်လျှောက်လေ့လာမှာပေါ့ဒါဘယ်လောက်တွင်းမှာဒါလေးတက်အောင်လေ့လာမလဲ3လတွင်းမှာတက်အောင်လေ့လာမလား6လတွင်းမှာတက်အောင်လေ့လာမလားဆိုတော့ဒါတိကျလောက်ရပါမယ်အဲ့ဒါတွေကိုအောင်မြင်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့က smart ဆိုတာနေပေါ့နော် next slide please ဒါတော့ဒီ objective တွေကိုကျွန်တော်က slide နဲ့ smart နဲ့ပဲသွားပါမယ်အဓိကတော့ specific ဖြစ်ရမယ်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ objective က aim ကနော် clear လည်းဖြစ်ရမယ်ခုနကျွန်တော်ပြောလို့ပေါ့ဘယ်နဲ့ HSA reading မှာနောက်ပိုင်းကိုကဘယ်လောက်ထိအောင်ဖတ်တတ်သွားပြီလဲအဲ့ဒါကိုလည်းအတိအကျရှိရမယ်ပေါ့နော်နောက်ခါကျအဲ့ဒါကိုလည်း demonstrate လုပ်ပြနေရမယ်အဲ့ဒါအရင်တော့တစ်ချက်လောက်ပဲဖတ်တတ်သေးတယ်ခုနောက်ပိုင်းတော့8ချက်9ချက်လောက်တော့မှန်ဖတ်နိုင်လာပြီအဲ့ဒါလည်းကိုယ့်ရဲ့ achievable ပဲအဲ့ဒါလည်းအဲ့လိုမျိုးလုပ်လာပြီကိုလိုအပ်ချက်ကရပြီပေါ့နော်တော့အဲ့ဒါတွေကအကုန်လုံးကလည်းဒါကိုယ့်ရဲ့ GP အတွက်သူကလည်းတက်လာရောဒီဆရာသူပြောတာမှန်တာပဲဟောသူဖတ်လိုက်တာ TP ဆိုတော့တကယ်သူတလေးဆိုတော့လည်း TP ပဲထွက်တာပဲဟောဒါအဲ့လိုမျိုးပေါ့လူနာတက်လေလူနာအတွက်လည်းကောင်းတယ်ကိုယ့်အတွက်လည်းကောင်းလာတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အချိန်ကတော့ခုနကျွန်တော်ပြောသလိုပေါ့ဟိုဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့အချိန်ပေါ့ဒါလေးကိုသင်ဆရာလေးအများကြီးအချိန်တူလေးနဲ့ဆိုလည်းမဖြစ်ဘူးဒါဘယ်လောက်တော့အချိန်ပေးရမလဲပြီးရင်တော့ review လုပ်မယ်ပြန်ပြီးတော့ဒီချိန်တွင်းမှာတက်တာတော့ရပြီလားမရသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီလိုအပ်ချက်ကိုပြောင်းလဲပြီးတော့ပြင်ဆင်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဒါလူတိုင်းကတော့အစဆုံးကိုယ့်အကိုပဲလိုအပ်ချက်တွေကိုပြည့်စုံဖြည့်ပြီးတော့မှတင်နေကြမှာပါဒါမှမဟုတ်ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီ GPV quality improvement ဖြစ်လာအောင်တိုးတက်လာအောင်တို့ professional တခုလုံးတိုးတက်လာအောင်ဒီ joint training လေးကိုတက်ရောက်ကြဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာHello, Peter, you're mute. Schoolboy error. Sorry. Thank you. Last topic coming up, significant event analysis. So I'll just quickly read the definition that the General Medical Council in the UK have issued. So it's any unintended or unexpected event which could or did lead to harm to one or more patients. It suggests including incidents which did not actually cause harm but could have done, or where the event should have been prevented. So I think we're going to see a significant event. Thank you. Next slide. No, it's a told nearly the Haliupian to like now, first slightly, nearly touch like now. Significant events. Okay. She like that one, no? Oh. I don't think you're about to know. Come Mulin Tari hard to cook on GPL do now needing chini in it. The cool Mulin Bennett to cool Chitware. Chitware Hale, Lunama, Andre Chitwan in there. Now, whole shit on there. Holiday and the airman Chitwa, who can look like there. Where the man Marwan and the no to damn who CP and Mara, allergy material to Marby sit home or damo adrenaline, you know, job or adrenaline or subcutaneous where I am told like adrenaline dose for Mambi arrow Luna Nelly or Kapi or local Chitwan no. I am newly Marve go learn load up or no, the alley solution no. I'm a new learn lower or beg them call. This is my good on your subject. Okay. Sarah Samaragon, Alam Lava, General Mila, Tongo. Joint training, Natang session, my tepi and Napima, the joint training, the general quality improvement, Tuesday never no. So I know General Lanny Loda or General Professor, your CME over LMU how. Not only in a general landing load, GPD Chine, landing load yard, but the quality improvement, the training Debbie and Nama, GPD Chine, the Sunil Yavala, the Tila and now, the generally as he
ဆွေးနွေးဖြစ်တာပေါ့နော်ဒီ case လေးကတော့ကျွန်တော်ရှိကိုအဲ့ဒီကအဲ့မှာ6ရက်2လ2019မှာလာတယ်ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဖြစ်သွားတော့ကျွန်တော်တို့ discuss လုပ်တာတော့ပြန်ပြီးတော့ဆွေးနွေးတာကျွန်တော် GP နဲ့ quality circle လေးနဲ့တွေ့တဲ့အချိန်မှာပြန်ဆွေးနွေးရတော့22ရက်နေ့ပေါ့လာတော့26နှစ်ရှိတဲ့မျိုးသမီးပေါ့ကလေး4နှစ်ကလေးရဲ့အမေဒါကတော့ suprapubic pain နဲ့dysuria ရယ်တော့အဲ့ဒီအချိန်မှာ heavy period လို့ပြောတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကို heavy period ဆိုပြီးတော့အဲ့မှာထားခဲ့လိုက်အဲ့မှာမဖြားဘူး pressure လည်းကောင်းတယ် SP tenderness လေးနည်းနည်းရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်က UTI ဆိုပြီးတော့ diagnose လုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့ Flux ကို 1B ပေးပြီးတော့ပြန်လွှတ်လိုက်တယ်ပေါ့နောက်နေ့ကျတော့သူ့ရဲ့အမျိုးသားကကျွန်တော် home visit house လမ်းပြီးတော့ခေါ်လာပြီးတော့ခေါ်တယ်ပေါ့ဗျာခေါ်တော့သူ့အမျိုးသမီးကအိမ်သာသွားရင်မူးလည်နေတယ်ဆိုတော့ကိုရောက်တော့ကျွန်တော် examination လုပ်လိုက်တော့တော်တော်လေးဖြူဖြော့ပြီးတော့ treat ထွက်ပြီးတော့ tender iron ပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တော့ကျတော့ဆေးရုံအရေးပေါ်တင်ရမယ့်အခြေအနေဖြစ်နေပြီတင်မရမယ်ဆိုပြီးတော့တင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျတော့ဆေးရုံမှာကျတော့ဒီ post op diagnosis က rupture ectopic pregnancy ဖြစ်သွားတော့တခုကောင်းသွားတာဗာလဲဖြစ်တော့သူကကျွန်တော်ကိုလာပြီးတော့ home visit လာပြီးတော့ခေါ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ချက်ချင်းလိုက်သွားတော့အကုန်လုံးpatient ရဲ့မကောင်းတဲ့အခြေအနေအကုန်လုံးသိပြီးတော့အချိန်ကြီးဆေးရုံကိုလွှဲနိုင်တယ်လူနာရဲ့အသက်ကယ်နိုင်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ဆရာဝန်နဲ့လူနာနဲ့ဆက်ဆံရေးကတော့သူတို့ပြန်ပြောလို့သိတာပေါ့လေဒီအနေထားကတော့သူတို့ဆေးရုံမှာဒီလိုဖြစ်သွားတယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ case လေးကိုသူတို့နဲ့ကျွန်တော်နဲ့ relationship တွေလည်းကောင်းသွားတာပေါ့ကျွန်တော်တို့ quality circle အနေနဲ့ဒီ case ကိုမိထီလာကျွန်တော်တို့ GP တွေအချင်းချင်းဆွေးနွေးတဲ့အချိန်ကျတော့ကျွန်တော် senior တွေ junior တွေအကုန်လုံးဝိုင်းပြီးအကြံပြီးတော့ဘာတွေဆက်ပြီးတော့လုပ်ရင်အဆင်ပြေမလဲဒီ case နောက်တစ်ခါဒီလိုမျိုးမဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့ menstruation history ကိုသိချာမေးရမယ်သူကလာတယ်လို့သာပြောတာ just spot တယ်လုံးဝmenstruation လာတယ်မဟုတ်ပြီးတော့ contraceptive history ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကသိချာမေးမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဘာတွေအဲ့ဒီကနေထပ်ပြီးတော့လေ့လာတော့ဘာတွေလေ့လာရလဲဆိုတော့နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရှိမှနောက်ထပ်လာတိုင်းဘယ်လိုမျိုးပြင်ဆင်လို့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလေးမွေးနိုင်တဲ့လာသမျှအမျိုးသမီးကျွန်တော်ရှိမှလာသမျှအမျိုးသမီးတွေတွေးမဆုံးသေးတဲ့အမျိုးသမီးတွေ UTI symptom နဲ့လာတယ်ဆိုရင် menstrual history ကိုသိချာမေးမယ်ပြီးတော့ urine HCG တက်ကိုအဖြစ်မနေလုပ်မယ်contraceptive history ကိုလည်းထပ်မေးမယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကနောက်ထပ်ဒီလိုမျိုးဖြစ်တယ်ထပ်ပြီးတော့မဖြစ်အောင်ပါဝင်ရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုပဲကောက်ချက်ချခဲ့တာပေါ့SCA ကိုကျွန်တော်ဒီလိုနဲ့ပဲကျွန်တော် quality circle အနေနဲ့ဝိထီလာမှာ2019ကကျွန်တော်ဒါလေးလုပ်ခဲ့တာ Thank you very much. I have to say that was an excellent example of a significant event analysis. How many of us have seen a patient with dysuria and a little bit of suprapubic discomfort and just treated a UTI and got away with it? Clearly wouldn't have worked this time. And yeah, the important thing about significant events is that no one is looking for someone to blame when things do go wrong. The purpose of significant event analysis is to learn from it. And that was very powerful. And I'm sure everyone concerned learned from it. Excellent. So thank you to all the contributors who have done sections, really helpful, talked us through. Great. So this is just a couple more slides about Quality Champions course. This is like the next stage from the introductory course. We're not going to go through it in detail, but these are some of the topics that we cover. Providing patient-centered care has been proved to be more effective.
patient satisfaction surveys, improving outcomes in chronic disease management, something we all want to do, changing patient behavior. How long do we spend advising patients to eat more healthily or lose weight or do more exercise? Promoting self-care, empowering the patient. They are the expert at the other side of the table. Leadership skills, consultation skills, I've already mentioned, and in palliative care. Thank you. Next slide. So, overview of quality improvement training, QI training. Mention the introductory course in some detail. We've just touched on Quality Champions course, and we've mentioned consultation skills. We also have developed training of the QI trainers course. So this is for anyone who, having done the QI courses, would like to become a teacher, become a trainer on the courses in future. This would be very helpful because, for one thing, you speak better Burmese than I do, and also it enables us to spread the word across the country. Next slide. So, quick mention of who's involved. At the moment, we have 14 QI trainers based in the UK, 7 of whom are Myanmar diaspora. So Sonny and 6 other colleagues. 7 of us are UK trainers with various backgrounds, but all have done QI training. We also have the help from some of the Myanmar who facilitate, some Myanmar facilitators and link GPs, some of whom are here tonight. Good to see you. As time goes on, there will be more Myanmar QI trainers and Myanmar QI program directors. So in the next 2 months, that's a random number, but in the near future, there will be a QI conference convened by Myanmar Association of GPs. Details to be announced, so keep your eyes open for that. There'll be a new introductory course started and a new champions course and training of the trainers. So keep your eyes open on the MAGP Facebook page, and I'm sure you know some of the people in MAGP to contact. Good. Now, I have run out of things to say, but I'm quite happy, as is Sonny, to answer any questions. But I'll hand back to Hankoko U. ကျွန်တော်တို့အခုမေးစရာရှိရင် QI နဲ့ပတ်သက်ပြီးမေးစရာရှိရင်မေးလို့ရပါတယ်။ဗမာလိုမေးပြီးကျွန်တော်ဗမာလိုပဲဖြေပြီးပါမယ်။ ရောက်ကတော့မေးထားတယ် QI for ဆရာမြင့်ဟာ QI for antimicrobials ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ UK မှာလည်းဒီ use of antibiotics ပေါ့နော်ဒါတွေက guideline တွေရှိတယ်အဲ့တော့အဓိကဆရာပြန်ကြည့်ကြရင်ဒီမှာတချို့တော့လေ audit လုပ်တယ်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာလည်း antibiotic guideline တွေဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အရင်က GP society ကထုတ်ထားတာရှိနေပဲအဲ့တော့ကိုယ်မှာရှိရဲ့ local guideline တွေပဲပြန်ကြည့်တင်တယ်ပေါ့နော်ဟို UTI မှာဆို first line ဘာသုံးရမလဲ second line ဘာသုံးမလဲ chest infection မှာဆိုဘာစသုံးမလဲ
နော်ကျွန်တော်တို့ UK မှာတော့တော်တော်လေးကိုဒီ antibiotic resistance ကိုကြောက်တဲ့အတွက်တော်တော်လေးကိုတချို့ဆေးတွေပါလေဒီပေးမသုံးတော့ဘူးနော် antibiotic သုံးတာတွေကိုတော်တော်လေးကို restrict လုပ်တယ်အဲတော့တချို့ GP ပြန်ပြီးတော့လဲ GP ဆေးကနေမှာတခြားguideline အပြည့်မဲ့က antibiotic ကိုသုံးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ local pharmacist တွေကဘာလို့ဒီလူနာမှာဒီ guideline အပြည့်မဲ့က antibiotic ကိုသုံးတာလဲဆိုပြီးမေးလာတာလေးရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာမြင့်ပြောချင်လားနည်းနည်းလေးမေးချင်လားကျော်စိုးမိုးတယောက်မေးမလို့လားမသိဘူးဆရာဟောပါလေဒီ QI course တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တက်ချင်တဲ့ဆရာတွေကလေဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမလဲမသိဘူးဆရာကျွန်တော်ဘယ်သူဖြေမလဲအဲ့ဒါဘာဆရာဝန်တယောက်အဲ့ဒါဘယ်သူနဲ့ contact လုပ်ရမလဲသူတို့ QI တက်ချင်တယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာလောလောဆယ် very future မှာကျွန်တော်တို့ဒီ QI နဲ့ပတ်သက်တဲ့ conference တစ်ခုကိုပြုလုပ်ကျင်းပသွားပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ main ကတော့လက်ရှိဆရာတို့ information ရခဲ့တဲ့မြန်မာ GP education Facebook page MAGP ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ announce လုပ်ပြီးတော့ဒီမှာ register လုပ်ခဲ့တဲ့ဆရာတွေအားလုံးရဲ့ email ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ invitation letter ပို့ပေးပါမယ်ဟုတ်အဲ့ဒီကနေမှတစ်ဆင့် future information တွေကိုဆက်လက်မျှဝေသွားပါမယ်ဆရာregister လုပ်ထားတဲ့ဆရာတွေအကုန်လုံးရဲ့ email တွေကျွန်တော်တို့ collect လုပ်ထားပြီးတော့အဲ့ဒီ email တွေကနေဒီ QI နဲ့ပတ်သက်တဲ့ future information conference or another new meeting တွေကိုကျွန်တော်တို့ဖိတ်ကြားသွားပါမယ်ဆရာမေးကြအောင်လားမေးပါအောင်မနာပါနဲ့လက်ထောင်လို့ရတယ်ဆရာတို့မေးကြပါ QI နဲ့ပတ်သက်လို့ပါလေဟင်းကိုဝေပိုးလေးတစ်ခုလုပ်ကြည့်ရလားwill QI be useful in the future ဆိုတာလေးကိုတစ်ချက်လောက်ညီမဘုလိုက်ဟိုဆရာမဘုလိုက်ကြတယ်ညီမလည်း Is everyone stunned into silence? Yes, we're not. When more is yeah, co-host play like my answers, yeah. ဒီကျွန်တော်တို့ကိုဟုတ်ပြေးလို့မရပြေးလို့မရဘူးပြရတယ်ပူကခုလုံးလို့မရတော့ဒီမှာပူ function မထည့်တာလို့ဟုတ်လားနောက်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးနည်းနည်းလေးပြန်ကြည့်လိုက်ပါပဲ zoom ဟိုအပိုးဟိုလေးပါလို့ရှိရင်တော့ပိုအဆင်ပြေတယ်မေးပါဆရာတို့မေးပါမေးစရာမရှိသေးလားမသိဘူးကျွန်တော်တွေမကောက်တော့ဒီမှာ QI မှာပါသွားတဲ့တခြားဆိုတော့ပြင်ပြသွားတဲ့ GP တွေကိုမေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟွာလေးပါဆရာဟင်းကိုဦးဆိုတော့ပြောသွားတဲ့ဥစ္စာလေးဆရာကျွန်တော်နှစ်ပတ်ကိုတစ်ချိန်ဆရာတို့ QI meeting လေးဆရာတို့လုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးဆရာဒီ program မှာဆရာကျွန်တော်တို့ပါဝင်ခြင်းရောဆရာပါဝင်လို့ရလားခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာwelcome ပါဆရာကျွန်တော်တို့ကတော့လက်ရှိကတော့ဒီရင်ပတ်တင်တူတဲ့လူလေးတွေကျွန်တော်စုထားတာပေါ့ဆရာဆရာလည်းလက်ကြွားရင် welcome ပါဆရာကျွန်တော်ကြတော့အပတ်စဉ်ကြာနှစ်ပတ်တစ်ခါကြာတာပြီးနေ့ညနေ7:45ဆိုရင်ကျွန်တော် Zoom နဲ့ကျွန်တော်တို့တွေ့ဖြစ်ကြပါတယ်ဒီပြင်ကျွန်တော်ဒါကတော့ဒီ remote ဟိုပါပေါ့နော်ဒီ online တွေ့တာပေါ့နောက်တခြားကျွန်တော်ဒီနီးစပ်ရာကျွန်တော်တို့ဒီ every Sunday တွေ့တဲ့အဖွဲ့တွေရှိတယ်ဒါတော့ in person တွေ့တာပေါ့နော်တကယ်လို့ဆရာလာ join ကျင်နေဆိုရင်တော့ welcome ပါကျွန်တော်Facebook or ကျွန်တော် email လည်းဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်ဆရာကျွန်တော် invitation လက်ကုတ်တွေပို့ပေးပါမယ်ဆရာ welcome ပါဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီမှာဆရာအောင်စိုးမေးတာပါတယ် Can doctors who are not GP attend QI training in the future ရပါတယ် QI ဆိုတော့ GP တွေအတွက်တည်းမဟုတ်ပါဘူးဘယ်ဆရာဝန်ပဲဖြစ်ဖြစ်
quality improvement ကတော့လုပ်အောင်ပါကျွန်တော်တို့ UK မှာဆိုလဲ GP တွေကလည်း quality improvement လုပ်တယ်ဆေးရုံကဆရာဝန်တွေကလည်း quality improvement သူတို့လုပ်ရပါတယ် surgeon တယောက်ဆိုရင်သူရဲ့ case တွေကို analyze လုပ်ရပါတယ်သူရဲ့ surgical case တွေကဘယ်နှစ်ယောက်က complication ဖြစ်လဲဘယ်နှစ်ယောက် complication မဖြစ်လဲဘယ်နှစ်ယောက်သေလဲเนาะဒါတွေနဲ့ပြီးတော့ nationally သူတို့ဟိုလို compare လုပ်ရပါတယ်သူတို့ audit ကပို့ပြီးတော့တောင်းနည်းနည်းပိုကြက်ပြီးတော့ပိုစိတ်ကူစရာကောင်းတယ်အဲ့တော့UK မှာ cardiothoracic surgeon တယောက်ဖြစ်လို့ရှိရင် UK မှာရှိရဲ့သူရဲ့ audit data တွေက UK မှာရှိရဲ့ cardiothoracic surgeon တွေအားလုံးနဲ့တွဲပြီး benchmarking လုပ်ပါတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းလေးတော့ဒါမဲ့လေဒါကတော့လေခက်ခဲလေးတော့ရှိပါတယ် ဆရာနောက်တစ်ခုကလေဟိုဆရာတယောက်မေးထားလို့ပါဆရာ medical record နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့ဆရာသူတို့က electronic medical record နဲ့ဇဝကမှာသူတို့ဟို free ရလားပေါ့လေမေးထားတာရှိပါတယ်ဆရာဇဝက application ရော CME ရော free ပေးပါတယ်လို့ဆရာအဲ့ဒါလေး direct သူတို့ join ပြီးတော့ဆရာတို့ electronic medical record နဲ့ဟို keep လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့ဒါလေးရော information ပေးချင်ပါတယ် thank you ပါဆရာ thank you ပါမမီ Okay ဇဝကနဲ့ပတ်သက်တဲ့သူတို့ announce လုပ်ထားတဲ့ Facebook page လည်းရှိပါတယ်အဲ့မှာသက်ဆိုင်ရာဆက်သွယ်ရမယ့်ဖုန်းနံပါတ်တွေလည်းပေးထားပါတယ်အဲ Facebook page or အဲ့ဒီဖုန်းနံပါတ်ကဒီဆက်သွယ်လိုက်ရင်သူတို့ဒီကနေပြန်ဆက်သွယ်ပြီးတော့ကူညီဆောင်ရွက်ပေးပါတယ်အားလုံးလက်ရှိကတော့ free ပေးနေတယ်လို့သိရပါတယ်ဆရာကျွန်တော်တို့တခုပဲပြောချင်ပါတယ်ဒီကျွန်တော်တို့ RCGP ရဲ့ဖြစ်တော့ဒီဇကနဲ့တော့ဘာမှမပတ်သက်ပါဘူးเนาะကျွန်တော်တို့ဒီမှာသာပြောသွားတယ်ကျွန်တော်တို့ promote လည်းမလုပ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့လည်းသူတို့ဟာတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုမသိဘူးပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့လည်းတော့ဆက်နွယ်မထားပါဘူးဆိုတော့